Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps, c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent leur voix. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Les fleuves déchaînent le Seigneur, les fleuves déchaînent leur fracas. Plus que la voix des eaux innombrables, plus superbe que le ressac de la mer. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Hymne dans le psautier, page 28. Ô Verbe ami des hommes, donne-nous ton esprit, le don de ton royaume, la demeure du Père. Toi, notre chemin dans la foi, l'ardeur de notre espérance, à chaque étape, sois notre victoire dans l'amour. Ô toi, splendeur du Père, tous les hommes te cherchent. Sois attentif à tous, viens, ne tarde pas. Le gémissement de tes pauvres ne l'entends-tu pas? Toi qui nous as cherchés quand nous étions perdus. Toi qui jaillis du Père, lumière inaccessible, rayonne en notre nuit de la Vierge Marie. Par elle, tu deviens l'un de nous. Révèle-toi, nous, Seigneur, hâte-toi. Tu fais de nous des fils, il n'est plus d'orphelins. Quand viendra-t-il enfin l'héritage pour tous? Viens, toi qui nous as promis de te voir, parce que tu vis et que nous vivons. Psaume 36. Sois calme et confiant devant Dieu, sans
réchauffer au sujet du parvenu. De l'homme qui use l'intrigue pour renverser le pauvre et le petit. Trêve à la colère et plus de courroux. Garde-toi de s'échauffer, ce n'est que mal. Car les méchants seront extirpés, qui espère Dieu possédera la terre. Encore un peu et plus limpide, tu t'enquières de sa place, il n'est plus. Mais les hommes posséderont la terre, réjouis d'une grande paix. L'impie complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Le maître se moque de lui, car il voit venir son jour. Les impies tendent leur arc, tirant l'épée pour égorger l'homme droit. L'épée leur entrera dans le cœur, leurs arcs seront brisés. Mieux vaut un peu pour le juste que tant de fortune pour l'impie. Car les bras de l'impie seront brisés, mais le Seigneur soutient les justes. Le Seigneur connaît les jours des parfaits, éternel sera leur héritage. Pas de honte pour eux au mauvais jour, dans la famille ils seront rassasiés. Cependant les impies périront, eux les ennemis du Seigneur. Ils s'en iront comme la parure des prés, tous en fumée ils s'en iront. L'impie emprunte et ne rend pas, le juste a pitié et donne. Ceux qu'il bénit posséderont la terre, ceux qu'il maudit seront extirpés. Le Seigneur mène les pas de l'homme, ils sont fermes et sa marche lui plaît. Quand il tombe, il ne reste pas terrassé, car le Seigneur lui soutient la main. J'étais jeune et puis j'ai vieilli, je n'ai pas vu le juste abandonné. Ni s'aligner cherchant du pain, tout le jour il a pitié, il prête. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Un esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ne crains pas, tu as trouvé grâce à mes yeux. Évite le mal, agis bien, tu auras une habitation pour toujours. Car le Seigneur aime la justice, Dieu n'abandonne pas ses amis. Les malfaisants seront détruits à jamais, et la lignée des impies extirpée. Les justes posséderont la terre, là ils habiteront pour toujours. La bouche du juste murmure la sagesse, et sa langue dit le droit. La loi de son Dieu dans son cœur, ses pas ne chancellent jamais. L'impie guette le juste, il cherche à le faire mourir. À sa main le Seigneur ne l'abandonne, ne le laisse en justice condamner. Espère en Dieu, observe sa voie, lui te délivrera des impies. T'exaltera pour que tu possèdes la terre, tu verras les impies extirpés. J'ai vu l'impie forcené, s'élever comme un cèdre
Je suis passé, voici qu'il n'était plus. Je les cherchais, nul ne l'a trouvé. Regarde le parfait, vois l'homme droit. Il y a pour le pacifique une postérité. Mais les pécheurs seront tous anéantis, la postérité des impies extirpée. Le salut des justes vient de Dieu, leur lieu fort au temps de l'angoisse. Le Seigneur les aide et les délivre, abrités en lui et les sauve. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ne crains pas, tu as trouvé grâce à mes yeux. Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Balak, écoute, prête-moi l'oreille, fils de Zippor. Dieu n'est pas homme pour qu'il mente, ni fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Mais celui qui dit et ne fait pas, qui parle et n'accomplit pas, il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans me reprendre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël. Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu le fait sortir d'Égypte, il est pour lui comme les cornes et le buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Que tes tentes sont belles, Jacob, et te demeure Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures Israël. Comme les aloès que le Seigneur a plantés, comme les cèdres auprès des eaux. Et où grandit dans sa descendance, il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il s'est couché comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant, je l'aperçois, mais non de près. Un astre issu de Jacob devient chef, un sceptre se lève issu d'Israël. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145. Jour-là, les montagnes distilleront la douceur, les collines feront couler le lait et le miel. Alléluia. Ce jour-là, les montagnes distilleront la douceur,
pensée. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde à jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais il tourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu au sillon d'âge en âge. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ce jour-là, les montagnes distilleront la douceur, les collines feront couler le lait et le miel. Alléluia. De Saint Jean de la Croix que l'Église fête en ce jour. Celui qui ne reçoit pas de l'Esprit Saint une nouvelle naissance ne pourra pas voir le royaume de Dieu, qui est à l'état de perfection. Recevoir parfaitement du Saint-Esprit une nouvelle naissance ici-bas, c'est avoir un cœur très semblable à Dieu par la pureté, sans mélange d'imperfection. C'est ainsi que peut s'accomplir la pleine transformation de l'âme en Dieu. Elle participe à la nature de Dieu par son union avec lui, bien que cette union ne soit pas essentielle. Au point de vue naturel, l'âme est toujours investie de la lumière divine de l'être infini. Cette lumière même demeure en elle. Si l'âme se met dans les dispositions qui sont requises, si elle se purifie de toute tâche et souillure venant des créatures, si, par suite, elle met sa volonté en plein accord avec Dieu, car l'amour exige qu'on se dépouille de tout ce qui n'est pas lui, l'âme devient immédiatement toute illuminée par l'Esprit Saint, toute transformée en Dieu. Dieu lui communique si bien son être qu'elle est toute transformée. Elle participe à ce qu'est Dieu. Sans doute, elle conserve son être naturel, aussi distinct de Dieu qu'auparavant, malgré sa transformation. De là suit clairement que le moyen pour l'âme de parvenir à l'union divine ne consiste pas dans ses pensées, ni dans ses goûts et sentiments, ni dans son imagination, qui cherche à se représenter Dieu selon un procédé naturel quelconque. Elle consiste dans la pureté et dans l'amour, c'est-à-dire dans le dépouillement et dans l'abnégation, en vue de Dieu seul. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia,
toi-même, quitte ta robe de tristesse, et revêt pour toujours la beauté de la gloire de Dieu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit, Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, de grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit, « Si quelqu'un vient à moi sans me préférer à son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et sœurs, et même à sa propre vie, il ne peut pas être mon disciple. Celui qui ne porte pas sa croix pour marcher à ma suite ne peut pas être mon disciple. Quel est celui d'entre vous qui, voulant bâtir une tour, ne commence pas par s'asseoir pour calculer la dépense et voir s'il a de quoi aller jusqu'au bout? Car si jamais il pose les fondations, il n'est pas capable d'achever, tous ceux qui le verront vont se moquer de lui. Voilà un homme qui a commencé à bâtir et n'a pas été capable d'achever. Et quel est le roi qui, partant en guerre contre un autre roi, ne commence pas par s'asseoir pour voir s'il peut, avec 10 000 hommes, affronter l'autre qui marche contre lui avec 20 000? S'il ne peut pas, il envoie, pendant que l'autre est encore loin, une délégation pour demander les conditions de paix. Ainsi donc, celui d'entre vous qui ne renonce pas à tout ce qui lui appartient ne peut pas être mon disciple. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qui s'élève avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Les lumières d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. Un esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous.
existe te prie, vers toi tout être, qui sait lire ton univers, fais monter un hymne de silence, saint immortel, aie pitié de nous. En toi seul tout demeure, en toi le même élan tout déferle. De tous les êtres, tu es la femme, tu es unique, saint immortel, aie pitié de nous. Tu es chacun et n'es aucun, tu n'es pas un être seul, tu n'es pas l'ensemble. Tu as tous les noms, comment t'appellerais-je, toi le seul qu'on ne peut nommer, saint immortel, aie pitié de nous. Quel esprit céleste pénétrera le voile qui est au-delà des nuées? Aie pitié ô toile au-delà de trop, comment t'appeler d'un autre nom? Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Avec Saint Jean de la Croix, embrasé d'une vive flamme d'amour, Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. car C'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui inspira à ton prêtre Saint Jean un extraordinaire amour de la croix et le renoncement total à lui-même, fait qu'en nous attachant à le suivre, nous parvenions à la contemplation éternelle de ta gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, un seul Dieu pour les siècles des siècles. bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu.